So macamnya nya padahnya relax tiba-tiba nya tangga benda ya. So orang expect kan lah aku nangga orang berpayung tapi ada si hujan. Sekolah Zaz! Kembali lagi dalam segmen Tok Me Mada. Kami Arika. Kami Ales. Hari Tok macam kami mau padah lah. Masih juga dalam kisah cerita seram. So seperti yang kita tahu nak Sarawak tu nang si lari daripada kisah mistik Betul. Setiap daerah, setiap negeri sini pun akan ada cerita legend lah. So Kuching tak merasa ada je cerita legendnya. Tak tahu sih cerita pasal cerita hantu Janet. Tak tahu sih. Kami pernah dengar tapi pasal detail lah kami kurang pastilah. Tapi kami ada baca dalam sikit cerita yang baru-baru tok itu balik cerita ya. Tapi berhal cerita dah lama dah. Silap me zaman 70-an yang famous tapi akar tunjang cerita yang berlaku pada 60-an macam ya lah. Kami ada baca dalam satu cerita itu balik lah kisah yang nak. So, tok kiriman teks dari Alwin 87. Masa tu nya belum tahu kisah tu Janet ya. Jadi time ya nya dengan kawannya ride basikal. So, sidak berehatlah dengan dekat sebuah jambatan. Kau ramah dah macam ya. Lepas ya sidak tengah lepak lah sia. Time ya jam dah kira 11 malam nak. So, kawannya dengan kawan-kawannya decide mau balik masing-masing lah balik ke rumah sidaknya diimpun. Kaya so bilanya on the way nya melimpas perempuan pakai dress merah kaya berpayung berjalan dekat jabatannya lah. Maka hari si hujan tapi nya pakai jok payung. So nya eran lah kami asal lah nak. Lepas balik terbadaya alunya demam. Next few days baru nya tahu pasal hantu Janet ya. Legend seram. Mungkin tak lah apa yang kita tahu yang detail ceritanya lah. Macam apa yang kami tahu lah. Kisah hantu Janet nya sebenarnya orang padahnya adalah seorang nurse. Nya nurse dekat hospital. Okay. So orang padahnya diculik lekatnya shift malam nak. Macam yalah. Betul kah? Betul juga lah. Macam yalah. Tapi orang padahnya tu adalah berasal berketurunan dari Tionghoa. Jadi orang nunggahnya adalah hantu Janet tu adalah korban semah. Tak tahu sih apa korban semah. Korban semah ya? So korban semah tu adalah merujuk kepada perkara ataupun perbuatan untuk persembahan acak, which is jamuan makanan diberi kepada makhluk halus yang macam bertujuan mengelakkan terjadinya gangguan jin ataupun apa-apalah yang menghuni di tempat berkenaan. Ataupun macam ni orang Padah pernah relate sih orang Padah pasal kita pola jambatan nak kita akan korbankan orang untuk pola jambatannya. Ya pernah. Sebab zaman dulu nenek selalu remind me macam tu. Ibu keluar sini-sini kelak takut ada van putih nak culik nak bola jambatan. Ya kami pernah dengar dulu. Macam yalah korban semah. Yalah maksud korban semah ya. Tapi orang pada nya hantu Janet tak berlaku disebabkan umpan yang kena culik and then kena rogol kasih silap untuk tujuan pembuatan jambatan es. Okay. So kita untuk dari set kita lah apa yang kita faham cerita hantu Janet yang kita rasa macam pernah dengar ke dari orang. Yang kami pernah dengar lah cerita hantu Janet tu nyatok merupakan jururawat dekat sebuah hospital dan pada masa yang sama dekat hospital ya bapaknya jadi doktor juga. Yang kami dengar lah. Nya tu apa yang kami tahu juga nya suka pergi nangga wayang. Nya suka nangga wayang kayak tu yang kami nangga dekat satu apps lah aplikasi tu nya macam tu nya ada
Janet tu nya selalu pergi nang wayang dalam jam 12 macam ya lah. Dia selalu pakai duit. Baik pakai duit nak duit wang kertas. Selalu pakai sama dulu nak. Okay, tek bila sidak pekerja ya dah apa mana tek? Shift pagi, nangga duit tek kadang-kadang berubah jadi kertas daun ataupun duit Tionghoa lama. Duit Cina lama mari dia yang kami tahu lah. Tapi nak orang Padahnya Janet Tok selalunya meraya-raya berseorangan waktu malam lah. Di antara kampung K dengan kampung B. Tak pernah sih dengar cerita pasal dia. Ya kami tahu. Dan sidaknya pernah nangga dengan mata daknya jemaah antu Janet dia. Yang meraya-raya di tengah kampungnya. Yang make macam orang Padah macamnya Padah tak lah si Alwin ni tak. Hantu Janet Tok memang orang kenalnya dari pakai baju kebaya merah pasal berpayung. Yalah orang kampungnya tangga. So yang jadi cabaran untuk orang yang kerja cari rezeki lewat malam memang akan jumpa benda ya. So macamnya tak nya Padahnya relax tiba-tiba nya tangga benda ya. So orang expect kan lah aku nangga orang berpayung tapi ada si hujan. Cikolot. So dari sialah sebenarnya orang Padah nak nyanyi di rogol ya mungkin sebabnya kaca. Sebab orang kerja ya nangganya kaca and then yang kena rogol and then yang jadi korban semahnya lah. Tapi fun fact yang kami dengar lah, setahu dari cerita lain, orang ada korban semah tu untuk pembinaan jambatan tak nak supaya yang lebih kukuh nak. Orang ada tidak ia korbankan anak gadis wanita yang perawan. So sini tak tahu anak gadis perawan. Mungkin dari segi apa nama datuk batinnya yang lebih kuat lagi. Nanti je. Okay, kan cerita Janet tu nak. Okay, cuba kita based on pengalaman Dimpun. Apa yang kita pernah lalui yang benar-benar Dimpun lah kita pernah rasa ataupun kita pernah nampak kah? Okay. Untuk kami lah, tapi nya bukanlah. Tu Janet mek jumpa. Macam orang Padah tanya relate dengan jambatan. Okay, orang akan Padah jambatan akan ngutik. Faham sih? Sebabnya ada korban semah. So masa ya bulan puasa kami nak balik kampung lah. So kampung orang tu akan limpasi jambatan tu. So masa ke jambatan ya kami tak nangga dekat tepi lah. Macam ada orang jalan ya. Udah siapa jalan tengah-tengah malam tu? Sikalah jalan yang kaki. Hutang simbat slide bah. So kami tak macam pasal kawan kami tu lah. Dia si bunyi, dia diam je. Pasal dah lepaslah sikit kami duduk dari jambatannya. Dia tanya, kita tak tangga kah? Oh, mek tangga. Tak seorang kah? Ataupun nak lain. Saya tahu. Dia mek pergi mek asal nak. After mek tangga, mek Padah sikan lah orang jalan simbat slide. Nak kami tangga dari set mirror lah. And then mek tangga ya, set orang. So, itu ya macam orang tua pernah Padah, jangan tegur. Tapi mek tak tegur. So, macamnya kedak kuntilanak nyamuk ke yalah suami tak dulu diam kayaknya pakaiannya baju putih pastinya ada mbak tongkat so macam siapalah jalan tu so mesti fikirlah masa ya bulan puasa nak orang Padah sudah gangguan tapi saya mesti expect ada gangguan tapi sebenarnya adalah daya wa imannya bulan puasa macam ya so yalah kita adakah apa cerita seram sejambatan kami nya si relate dengan jembatan lah. Tapi nya berlaku dekat area perumahan kami. Masa saya dalam jam 7-8 macamnya lah. Dekat maghrib tu nak orang ada. Okay. Kami mau cari anak asuh mek. So masa kami on the way mau pergi tamannya, kami ada lah tetangga seorang pakcik tu. Nya pakai seluar slack. Bajunya nya pakai baju singlet warna putih lah. Dia macam fit lah dengan badannya. Kaya tak. Dia duduk sial lah. Kami di situ tegur sebab bingung tak nak mencari anak asuh. So bila kami nangganya kami senyum je. Dia pun senyum dengan kami. Tapi yang peliknya kami si tahu pun rupanya macam ni. Tapi kami boleh merasakan ya manusia macam dia. Tapi sebenarnya si
Oh, maksudnya dalam view kami nya adalah satu dalam macam ni Pikiran cahaya tak? kena contohlah kan contoh manusia berdiri kat situ nak ada cahaya matahari kan kita nak nampak muka yang gelap okey, macam okey, macam ni lah okey. teknya pembayangannya. Okay, tek. Pergilah kami depan. Si sampai seminit pun kami pergi depannya tek dalam beberapa saat lah. Okay, tek kami pusing, kemenangannya dah hilang dah. Tapi masa kami fikir positif je lah mungkin dah laju kali dia naik atas macam ya. Tapi bila masuk rumah tek kami fikir secara logikanya lah orang bakal orang mata nak. Nyaman dah. Kami terfikir lah macam sepatutnya berikut sampai laju juga. Tapi kita kenal si uncle ya. Masa kami kenal, tapi kami Memang area-area perumahannya lah. yes, tapi kami dengar pura-ura yang permadahnya dah meninggal lah macamnya. Masa kita tanya kita si tahu kan? Nyetok dah meninggal. Kami si terfikir pun masa Okey. Tapi nya dah meninggal dah masa Faham. Segmen Tok Mek Madah pun dah berada di minit terakhir cerita. Jadi, mun kita orang ada cerita seram ke apakah, kita orang boleh drop komen kita orang ni tahu. Boleh jadi kami orang pun next podcast. Konten ke. So, pengajaran untuk hari tu, rasa untuk kisah Janet ya kami dapat simpulkan jagalah diri di mana-mana anda berada. Kira macam ya lah sebab kita sih tahu hati orang tu rambut sama hitam, kuku sama kuning pula kuja macam ya. So jangan lupa follow social media Suara Sarawak, penerka pemikiran era baharu. Zaz.